Organizasaun não governamentál Programa Monitorizasaun Sistema Judisiál ka GSMP fó treinamentu ba estudante husi Eskola Sekundária Canossa hodi eleva sira-nia koñesimentu kona-ba direitu labarik no asesu ba justisa. Estudante sira husi Eskola Sekundária Canossa hamutuk 20 tuir formasaun iha suku Manleuana, aldeia Bedik, ne'ebé oferese husi organizasaun não governamentál GSMP, ho nia objetivu atu aumenta koñesimentu estudante sira-nian kona-ba direitu labarik no asesu justisa. Iha parte seluk, formasaun ida-ne'e bele permite estudante sira ne'ebé ho idade sei menus husi 17 bele hadook an husi violénsia. Treinamentu ne'e GSMP oferese ba estudante sira sekundária Canossa nian, ho objetivu atu haklean sira-nia koñesimentu adisionál ba kestaun sira kona-ba asesu ba justisa, liuliu bazeia ba GSMP nia observasaun iha tribunál hatudu katak kazu ne'ebé mak envolve labarik nia númeru sa'e, i liuliu labarik sira ne'ebé vítima ba kazu abuzu seksuál ba menores sira-ne'e aumenta husi tempu ba tempu. Tanba ne'e, ami hakarak sira iha informasaun sira-ne'e para atu oinsá evita sira labele tama ba risku ida ba violasaun ne'ebé mak kontra labarik sira. Estudante sira mós sente kontente ho formasaun ne'e. Treinamentu ne'ebé ke realiza iha ohin loron kapás tebes, tanba hodi alkansa estudante hotu-hotu, la'ós estudante husi Eskola Canossa de'it, maibé em geral ba estudante ne'ebé ke husi eskola sira seluk. Treinamentu ohin loron atu alkansa kada estudante nia koñesimentu, kada estudante nia mentalidade, oinsá atu improve, atu improve kada estudante nia mentalidade, nia koñesimentu, bazeia ba saida mak diretór ou organizadór sira ne'ebé ke partisipa iha ohin loron. I treinamentu ida-ne'e bazeia ba ha'u-nia hanoin kapás tebetebes, tanba fó informasaun ka koñesimentu ne'ebé ke sira iha, alkansa ba ami ou hatutan ba ami, oinsá ami atu hatene koñesimentu ne'ebé ke kle'an liu kona-ba tópiku ne'ebé sira fó. Por ezemplu, sira esplika kona-ba kuatru órgaun sidadaun nian, ou kuatru órgaun soberania iha Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Ita hatene ona organizasaun ne'ebé ke ohin loron fó treinamentu ba ami, fó hato'o sira-nia koñesimentu ne'ebé ke kle'an tebes, i ami komprende tebes saida mak ko'alia kona-ba polítiku judisiáriu nian. Programa ne'e GSMP implementa uluk iha Dili, no tuir planu sei hala'o mós iha munisípiu sira seluk. Lolita Cabral, Ferri Soares, GMN.